aldaw apanak ko'y kuyog ta napnualin ginaragsak ta kasla awan patinggana pulo sadyak ni namnama di pagsingaan ta luluwag ni agpatingga liday nagmarik na nutirabi sa sikalae panpanunutin ano sa ikarigata dito'y din na ururayan ka tanariga tiag may sa aglalo kailiw ka narigat numaminsan numangnam na maka itinapudno nga aya upaw medayam lupan anunute ragsak di agpatingga karin-kari di kay nilala lunapot no day taaya nutirabi nagmay sa sikalae panpanunute ano sa ikarigata dito'y din na ururayan ka tanarikan tiag may sa aglalo no kailiw ka nagsaeman anusa sikati kapuna ulo sa jagat ni namnama ipagsinaan ka nutirabi ngat may sa sikalae panpanunute anusa ikarigata dito'y din na ururayan ka tanarikan tiyak may sa aglalo no kailiw ka ano sa tanarikan agsapon sa baling nga ayan
gatong pantanen. Kumusta ka ikaw, biyag ko? Kumusta ka sa saan mo? Malagip na katpailae
kunam nga inoran oras asikan tut tumawag kunam ginawas patuludan natisoras uray may sa awan tinumpal mo inuulbot laing kain sa sao. Agari mayang kadi manen dagiti nuwak mapay kadi manen sakit kinudlang jakon agayat ikarik dayta jakon kayat apabaruan nilema jakon kayat
Kaya di
no amok laguman ang gasto'y tipad managa yakuman ang ayan at nung awan isang sangita impagaro kulangin
Sumambay ko'y biyak ko, siksikati utunoy ko, karayo ko'y puso. Sakay kumata malayon di kastoy alin dahilo Panagpin na teken panagulong mo Panagmay sa itidwa puso Sa gibuni ayan
ayatin kalata kawin nga naglabas diyan nakalipas apay nga minarikan malipatan dino ng oras sikan iyadan di kaunggang lupay no ikol mo misukat mo isabali samit ni ayan ayakin kaman kinuwang di ka malipatan aniyan ang nagsakit di mapaniknikan nga andan sa bali ket siya kay kainsukan sa etin pagnusa diin kainsuban na pudno nga ayan usok laeng pinasugan apkes kinsa daan iturang halang amen apanusa apay nga pinatikan malipatan di inuran oras sikat tiyada di kaunggang lupay no ikal mo misukat mo isabalin samit ni ayat ayat inkaman kinuwang di ka apay nga minatikan malipatan di inuran oras sikat di ada di kaunggang lupay no ikal mo misukat mo isabalin samit ni ayan ayakin kaman inuwang di ka malipatan di ka malipatan di ka oras na asyak tayo madayo isupli ko ay abulot ko Pepe na laeng na inakpirukin ay mapupudak kaniyak na ikete nupay na saeng ngemday to'y irumbeng amok adakis tinta ar-aramiden jak may turet pa'y nga inakpuyain panagluana gapukan ay aklain
Sufleana Usukin rin ng isut at ang tarbayan. Awan itengel ko amang ikot kena Nutila to'y ayan ngayon nakin arik na. Diyak maiptur nasa dilag amek to Dabulaken ayan binulot ko. Aklune magbalirang anaro ko nagpaadipen di saan ko abong buko. Sain ngemday to'y tirumbe amok agakens tinta ar-aramin Chat may turet pa'y nga